Banɛ duɔ̱ɔ̱p ëë bekɛ Gatluak Maŋuɛɛl rɛy rööl Nuäärä banɛ jɛ liŋ. Rɛy rööl Nuäärä kä Dɔk cuɛ tekɛ wut mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Puɔ̱t Dɛɛŋ mi ca gaat kɛ näk rɛy ko̱ri kam ni dho̱ri. Cu Puɔ̱t lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ jakä ɣöö bɛ cari bɛ ti ŋuan la̱t kɛ ɣöö bɛ lia̱a̱ gan kɛ col a gɔaa. Cuɛ rialikä i̱ bɛ wäl mi näk naath go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ näk gan kɛ col. Cuɛ wäl mi dee naath näk go̱o̱r rɛy rööl Nuäärä kɛɛliw duundɛ ɣöö kenɛ jɛ jek. Cuɛ thil wäl mi cɛ jek. Kɔn min go̱o̱rɛ, go̱o̱rɛ ni wäl min dee naath ti ŋuan derɛ kɛ näk kɛ pɛ̈th. Cuɛ jal ɛ jaak bär kä cuɛ wä rööl mi na̱n ɛlɔ̱ŋ. Rööl mi na̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ wecdiɛn. Cu Puɔ̱t wä ɛ na̱n kä cuɛ wä ni rööl ja̱a̱ni kä Yirol. Cuɛ cop kɛ thiaŋ wec mi cɔal i̱ Thiaŋ. Cuɛ wi̱i̱ a jal wutdɛ mi cɔal i̱ Aŋuɛl Abuŋbaar mi la kuäär wec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cua nyuɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱th dhɔr Aŋuɛl kɛ kɔn in ti tɔt. Cuɛ ruac kɛ ji̱ gɔl Aŋuɛl kɛ luɔt jalɛ. Cua Aŋuɛl a ka̱m gatdɛ mi cɔal i̱ Läŋ Aŋuɛl mi tekɛ run 14 kä cuɛ jiök i̱ bɛ riɛkdɛ wä thuk. Läŋ Aŋuɛl a dho̱o̱l ëë tekɛ wal. Cua ka̱m Puɔ̱t Dɛɛŋ a Aŋuɛl Abuŋbaar kä cuɛ ben cɔl i̱ Gatluak Maŋuɛɛl. Ciöt mi jek kɛ rööl Nuäärä cu Gatluak kɛnɛ Puɔ̱t jiɛɛn wä kɛ rööl Nuäärä. Mëë cikɛ cop rööl Nuäärä cu Gatluak wut te di̱i̱t ɛmɔ jiök i̱ wäl ëë tekɛ jɛ i̱ bɛ nɛy ti ŋuan tin go̱o̱rɛ näk duundɛ ɣöö cuɛ jiök i̱ wäl cɛ bi lät a ni mi ca tha̱a̱n ɛ ka̱m Puɔ̱t. Kä cɛ duɔ̱ɔ̱r näk. Cu Gatluak Puɔ̱t ka̱m tha̱a̱ŋ walɛ kä cuɛ dee näk kä cu Puɔ̱t cua gua̱n wal mi di̱i̱t. Mëë ci thöp wal thuɔ̱k cu Gatluak Puɔ̱t jiök i̱ derɛ wäl ɣɔ̱n mi lɛtdɛ. Cuɛ Puɔ̱t jiök i̱ ŋɛɛny ni kɛ man Pɛlɛɛk. Cu Puɔ̱t ŋɛɛny kɛ man Pɛlɛɛk kä cu man Pɛlɛɛk li̱w. Cu Gatluak Puɔ̱t jiök inɔ bi Puɔ̱t ji̱ tɛɛr a näk. Cua Puɔ̱t thiec ɛ ji̱ gɔalɛ kɛ ta̱a̱ yɛ kɛn kɛ jɛ ro̱l leni mi na̱n kɛ kɛ kä jälɛ kä ruaadɛ. Cu Puɔ̱t kɛ jiök i̱ lëë tekɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ mi̱eth naath. Cu Puɔ̱t wä kɛ min latdɛ jɛ i̱ lëë ci kɛn ja̱a̱l ɛ cam. Jääl ca jɛ cam mi ɛ jääl mi tɔ̱ɔ̱c rɛy duɔ̱p. Mi ci jääl niɛn dup derɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy duɔ̱p kä thilɛ lɛt mi dee jɛ cam. Kɛ ɣöö lar ŋuɔ̱t ɛ i̱ mi̱eth ram mi jääl rɛy duɔ̱p ɛ dueer duundɛ ɣöö mi ci jääl tɔ̱ɔ̱c gekä duɔ̱p dee cam. Cu Puɔ̱t ta̱a̱ i̱ cɛ cieŋ a gɔaa kɛ jɛ ro̱o̱l leni ɛ thil dual lat ji̱ gɔaalɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p. Cu dho̱o̱l ɛ tɔt ɛmɔ cieŋ kɛɛl kɛnɛ ji̱ gɔaal Puɔ̱t ti gɔw kɛ mal amäni mëë ca ŋuɛ̈n mi di̱i̱t kä thilɛ ram mi ŋäcɛ i̱ Gatluak i̱ ɛ lɛp. Cu Puɔ̱t ɛ cieŋ ce̱tkɛ gatdɛ. Cu Gatluak cieŋ kɛɛl kɛnɛ ji̱ gɔaal Puɔ̱t amäni mëë ca leetdɛ lat ɛ go̱o̱rɛ mi balaŋ mi cɔali Nyagaraŋ. Mi cɛ guic, mi ci guic a gɔaa amäni mëë cuɛ ŋa̱c ɛ puc i̱ Gatluak i̱ ɛ lɛt. Ɛ kɛn Gatluak ɛ cɔl kɛ ciöt ja̱a̱nidɛ, kɛ ciöt ja̱a̱nidɛ nɔmɔ ɛ jɛn ni ŋa̱ckɛ amäni mëë cɛ Gatluak Pɛɛth Thia̱a̱ŋ cam rɛy ro̱o̱l Nuäärä. Gatluak Pɛɛth Thia̱a̱ŋ cam ŋuɛ̈ni jɛ ɛ Gatluak. Kä cuɛ thɛɛtdɛ naŋ kɛ ɣöö bɛ wi̱c nath kulɛ bath i̱ ɛ Gatluak Pɛɛth Thia̱a̱ŋ cam naath ɔ. Mëë ci Gatluak ɛ ŋa̱c i̱ ci wi̱c kɛɛliw kɛnɛ ji̱ dhuaariɛn diaal ɛ ŋa̱c i̱ ɛ lɛt. Cuɛ jiɛn rɛy ro̱o̱l Dɔk kä cuɛ ben rɛy ro̱o̱l Nuäärä kä Pangak gua̱a̱th ëë bɛ mi̱eth nath ben tuɔɔk thi̱n. Jɛ la wëë rɛy ro̱o̱l Dɔk kä bɛ naath wä cam ɛn wi̱ni ɛ tɔ̱ wä rɔɔd rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä bɛ naath tëë te rɛy ro̱o̱l Dɔk ŋa̱cni ɣöö i̱ ɛ ŋa̱t Pangak ni Gatluak Pɛɛth Thia̱a̱ŋ ëë ci rɔɔdɛ luɔc ala lɛt. Cam naath ɔ kɛ kui̱c kɛnɛ ɛn ɣöö ɛ lɛt ɛmɔ i̱ jɛn dho̱o̱l ëë tɔt ëë nööŋkɛ kä Thia̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ Yirol ɛ Puɔ̱t Dɛɛŋ. Läŋ Aŋuɛl mëë ca ben cɔl i̱ Gatluak Maŋuɛɛl da̱a̱p kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1915. Dhɔr mi cɔal i̱ Thia̱a̱ŋ kä wilaya Lek. Jɛn ɛ raan thok duëël in cɔal i̱ Ciec kä Ja̱a̱ŋ. Gatluak Maŋuɛɛl bëë rɛy ro̱o̱l Nuäärä ɛ tëë kɛ run 14 kɛ ruɔ̱n 1929. Jɛn cua ga̱r kɛ ruɔ̱n 1953. Tëë kä ri̱c ëë cɔal i̱ Rial Mac tëë ga̱rkɛ kɛ ruɔ̱n 1953. Ɛn cɛɛtdä mɛ kiɛ liaŋä mɛ kɛ kui̱ Gatluak Maŋuɛɛl gɔ̱a̱rkɛ jɛ ɛ dämandan ni Yieen Wi̱i̱l Mayuak. Bia tekɛ mal.